Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu nafatin hasoru malu hodi bele ko'alia kona-ba Estadu nia problema no Estadu nia interese. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Bankada CNRT, Deputadu Duarte Nunes, ba jornalista sira iha Parlamentu Kinta ne'e. Prezidente, prezidente. I ne'e hanesan prezidente, instituisaun ba povu tomak. Hanesan mós primeiru-ministru ba povu tomak nian. Ne'e ba tuir ne'e mak. Agora, privadu entre José Ramos Horta ho Taur ne'e problema uma laran ka, problema ida ke família ka, nusá la hatene. Maibé instituisaun rua ne'e tenke ser hamutuk. Ne'e ita hatudu katak ida-ne'e mak nasaun nia lala'ok. Nia dehan problema ema ida ka rua nian, nasaun labele paradu. Buat ne'ebé privadu tau iha uma, no interese nasaun nian, i asuntu ba nasaun aas liu asuntu hotu. Domingas Soares, STL News.